Eliya wayithabatha ingubo yakhe enkulu, wayisonga wabetha ngayo emanzini, ahluka asinga ngapha nangapha, bawela bobabini komile. Kwathi xa bawelileyo wathi uElisha, cela into ndikwenzele ndingekasuswa kuwe. Wathi uElisha, mandisuse izahlulo ezibini zomoya wakho. Wathi ucela into enzima, kodwa ke uba uthe wandibona ukususwa kwam kuwe, koba njalo. Ukuba kuthanga undibone, akuyikuba njalo. Wathi besahamba bahamba bethetha, babonakala inqwelo yomlilo namahashe omlilo, yabohlula bobabini. Wenyuka uEliya ngomoya ovuthuzayo emazulwini. UElisa akukubona oko, wadanduluka wathi, Bawo, Bawo, nqwelo yokulwa yakwaSirayeli namahashe ayo. Akaba sambona. Wazibamba ezakhe ingubo, wazikrazula zaziziqwenga zibini. Wayichola ingubo, ingubo enkulu kaEliya eyayiwe kuye. Wabuya wafika wema enxwemeni laseYordani, wayithabatha ingubo enkulu kaEliya eyayiwe kuye, wabetha ngayo emanzini wathi, uphi na uYehova uThixo kaEliya? Yena kanye. Wabetha ke emanzini, ahluka asinga ngapha nangapha, wawela uElisha.